Te vas tanben pas quilhar aqueu jardin sus la tèsta! Mon paure amic, comprendràs jamai ren a la mòda. Ma grand, quand s'assajava una ròba tròp estrecha, que sa talhosa li disiá qu'èra la mòda. E de qué i disiá? I disiá que mòda que i aga, fau que lo cul i vaga. E aviá ben rason. Es pas una rauba, es un capèu. Es parier. Ah, mai n'es pas tròp estret. Ah non, sariá puslèu un pauc grand. Es lo darrier crit. Retour des champs. Aquò es una exclusivitat. Un retour des champs que m'agrada gaire. Es ton capèu que te vai poguer retornar au marchand. Anem, reconeisses-lo, es abominable. Ouh, te coneisse tu, eh? Çò que regarde es pas se vai o se vai pas quand me crompes un capèu. Es lo prètz. Emé tu, faudriá totjorn gardar lo meme, ne'n jamai cambiar. Mas ne'n siás pas mème pas privada, ne'n as au mens una dotzena de capèus. Mi sembla que sariá pron. Oh, aquò es una fantasiá. Quand l'ai vist dins mòstra, ai pas poscut me tenir. Pòs ben mi pagar una fantasiá. Una fantasiá? Oh, una fantasiá, e tanben una ocasion. Una ocasion que se podiá pas laissar escapar, e a un prètz, 1500 francs. 1500 francs? Ah, segur, ne'n parlem pas. Sabiá ben que me lo refusariás pas. Podiás que mi dire de òc, va. Dire de òc? Mai t'enganes, es de non que disi, non, non e non, retornaràs lo capèu. Ah, jamai de la vida, non, non, non. Anuèch qu'anam au teatre emé nòstres amics Mirofré, non vòs pas mème pas que i vaga sensa capèu. Mai te ne'n manca pas de capèu! Madama Mirofré mi les a dejà vists. Oh, bèla afaire. E de qué si pensa ieu, Madama Mirofré? De qué vòs que mi faga çò que podriá pensar Madama Mirofré? Anem. Alòrs, m'aimes pus, eh? Mai quent rapòrt, l'amor emé lei capèus? Paure amic, comprendràs jamai ren ai femas! Ah, aquò's verai. Ai bèla mesperança de la part dei fremas, chasque còp çò que mai sospren. Oh. Alòrs te creses tu que Madama Mirofré n'aurà pas un de nòu de capèu? Va venir, veirem ben. E alòrs, ela aurà un capèu nòu, e ieu, de quau ieu si mi fai metre de vièlh archimbèli? Aimariái mai de pas sortir. E ben, tant mièlhs, que si ti metiás aqueu besinhòli, ieu que voudriá pas sortir. Auriá crenta de sortir contra tu, amé aquela taula de poma d'amor que si brandussa sus ta tèsta. Anem, es pas un capèu aquò, sembla lo marcat de Cavalhon. Oh! S'es possible d'èstre tan arrierat, un capèu coma aquò. Un modèlo! Ma modista l'a agut en exclusivitat. Se ne'n veirà ges d'autre dins tot lo país, eh? Segur? Qui ausariá se lo metre? A jamai ren comprés a la mòda, i comprendrà jamai ren. La mòda, la mòda! Fau seguir la rason e lo bon gust. La mòda, la mòda, as bèla dire. Eh, fau seguir la mòda. Oh, la rason e lo bon gust, t'ai dit, eh. Nòstri grands disián. Fau seguir la rason, moi, je me rappelle plus. Mai de qué vas cercar? Fau viure emé son temps, nòsti grands. Ma grand ti disiá, ma grand. Ta grand, de qué vas cercar? Fau viure emé son temps. Ma grand ti disiá, ma grand disiá, que mòda que i aga, fau que lo cul i vaga. L'as dejà dit! Lo dirai jamai tròp, aquò es prefond. Reflechisse-i, una ròba coma un capèu, fau Que vos vaga! Aquò me fai pensar que mei gats me van pus. Mas son gats, pasmens. Eh ben, eh ben, me son totjorn anats tròp estrechs, les auriái pas degut lavar. Nòu o pas nòu, fau que la man i vague. As ben fach de me'n parlar, ne'n vau comprar un parelh, eh. Mas t'ai jamai parlat d'aquò, ieu. Mas monta vas, es pas fòla de sortir ara que nòstreis amics Morafreds van arribar? Sabes que devèm èstre d'ora au restaurant per pas èstre puei en retard au teatre. Agues pas paur, eh? Sarai lèu de retorn. Corre davant que le magasin barre si pòrtas. Ben, aprofita-ne per chanjar ton capèu, que te lo vegui plus de retorn. Siás pas fòl, ditz, una exclusivitat? Ah non. Una abominacion, vòs dire, que te lo vegui plus. Non, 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 non. Mossur m'a demandat. Non. Digatz-mi, avètz vist aquela pèça montada que madama s'es mesa sus la tèsta? Ben francament, de qué ne'n pensatz? Es lo darrier crit de la mòda, pareis, mossur. Retorn de chance. Mai, enfin, vos, lo metriatz un capèu ensin? S'èra madama, belèu que lo mete ieu. Mai vos, lo metriatz? Siáu pas madama, ieu, mossur, de capèu, n'i mete jamai ges. Bon, mion, mossur e madama Morafreds van arribar, e madama ven de sortir. Li faretz esperar un moment aicí, e mi vendretz cridar. Ben, mossur. Arranjatz un pauc aqueli jornaus. Bonjour, madame. Repausatz-vos e remetètz-vos. Non, non, restam pas. Madama Chavano a degut sortir, n'aurà segur per un moment. Vau mielhs que vos meteguetz a vòstre aise. Atencion! Plaçatz-lo ben. E puei non, daissatz-lo. Vau avisar mossur. Aquela madama Chavano. Totjorn que se fai esperar. Ah, l'ei frema. Ah, es lèu dit aquò. Ei frema. Ei frema. Es verai. E madama Chavano, es d'una mena. Es una mena de frema, madama Chavano. Me demando coma va mai s'espatifrada. Oh, a totjorn d'aquelas idèias. Es verai, a totjorn d'aquelas idèias. N'a pas lo mendre bon gust per s'abilhar, de raubas, oh, que n'an ges de nom, eh. Oh, puslèu que n'an de raubas que lo nom. E si capèu. Si capèu. Ah, si capèu. Ai jamai vist degun que pòrta de capèus tan ridiculs. Sabi pas de monte lei sòrt, va deu far exprès per que fugon tan laids. Moririáu de vergonha, eh, se mi faliá metre lei saladiers que se quilhan sus la tèsta. Oh, queti capèu! Es verai, queti capèu! Oh, bonjour mes amis! Alors, bonjour, bonjour, bonjour. Allez. Bon, bon, bon. Ah, ma frema es de retorn. Avètz vist la cocorda que s'es crompada? Mai, mai, es pas una cocorda? Non, es pas una cocorda, es un jardin entièr. A totjorn de capèus abominables, ma frema, mai aqueste còp si pòu dire qu'es lo boquet. Mai. De qué ne'n disètz d'aqueu besingòni? Coma la trobatz? Retorn de chance, li di parier. Ben, ben, Es abominable, anem! Abominable! Es galant que non sai, e deve vos dire... Qu'es una exclusivitat, que se ne'n veirà ges d'autra, oh, segur! Cu ausariá se lo metre senon ma frema? Enfin, Madama Maurafré, lo metriatz un capèu ensin, e vos, Mossur Maurafré, laissaratz vòstra frema si quilhar aquò sus lo sus? Ben francament, ausariatz alòr sortir emé ela? E ben, perqué non? E ben, ieu non, i a ren a faire, laissarai pas Melia si quilhar aqueu chichibèli sus la tèsta. Anem, Mossur Chavano! Non, ai pron de paciéncia, mai aquesto còup lo lo vèssa. Anem, enfin, capèu aquò, i aviáu dit d'anar lo chanjar. L'a retornat. Tant pis per ela, lo metrà pas. Vaquí çò que ne'n fau. Anem, un orror parièra. Vòstre capèu? Èra vòstre aqueu capèu? Èra mieu. Mai de còups, ai pas, mai ieu aviáu lo meme. Ah, excusatz-mi, Madama Maurafré, vos ne'n cromparai un parièr de capèu. Vos cromparai lo meme, amòr que ieu tenèm. E lo metriáu pas! Ah! Vesètz ben que metriatz pas aquela pèça montada sus la tèsta, vos. Lo comprenètz qu'es laid a faire paur aqueu capèu? Èra polit coma tot. Lo trobatz polit? E alòr perqué lo metriatz pas? Ai, ai, ai. Ai, mon amiga! Quanti còsi! E qué siècle vivèm, s'es possible? De qué te... Oh! Oh! Madama Maurafré! Mossur Maurafré! Ah, bonjour, bonjour. Ah, excusatz-mi! Siáu talament destimborlada. Mai de qué t'es arribat? M'es arribat que vivèm dins un país de sauvagi. Ressortit d'aicí, quauque jorn un galavard, de gròs parpanhàs qu'avián segur jamai ren vist, eh? Quauque lombedigàs si son mis a me cridar: «L'as pagat lo capèu? L'as pagat lo capèu? L'as pagat lo capèu?» Vos demande pas, Madama Maurafré. Un capèu galant que non sai. Un modèl, una exclusivitat. Un retour de champ. Una meravilha. Ah! L'avètz agut vist? Una meravilha, es ben segur. Fasiáu lo semblant de ren entendre, ai alongat lo pas e lis ai semenats. Mai, un pauc pus luènh, doas chatas se son reviradas e se son mis a bramar coma dos saumons qu'èran. Ouh! Babèu! L'as pagat lo capèu! L'as pagat lo capèu! Ouh! Lis auriái emplastradas. Pièi, es arribat un autre pichòt. Aqueles pichòts tanben se son mis a bramar. Coma lo monde son bèsti, bèsti. E pas pron de bramar, aquelis ases se son mis a maquerar emé de tròç de caulet. M'an fach sautar lo capèu e me l'an tot enclotit. Coma s'aquò bastava pas, i a agut un còp de vent que me l'a tarnassat dins una rigòla. Es plus metable. Regardatz! Ah, es polit, un retour de champ! Regardatz lo miu! Ah! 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 N'aviatz un tanben? Ah! Veses, Madama Maurafré, qu'es una frema de bon gust, n'aviá un tanben. Oh, aviatz la mema exclusivitat, e ara ne'n siatz totei doi au meme punt, vendretz tèsta nusa. Tèsta nusa? Jamai de la vida! Penses ben que siái anada tot d'un en cò de ma modista. Ai agut la chança que sieguèsse pas encara barrat, ai poscut prendre un autre capèu. As crompat un autre capèu? Tè, es aicí, tè. Lo vaquí, tè. Ensin? Donaràs una estrena en aqueu pichòt, la factura te la mandarà deman. Ensin, pas pron d'un de capèu, que ne'n vai poguer pagar dos, o mème tres, amòr qu'ai estraçat aqueu de Madama Maurafré. Es verai. Pensave pas de non, t'aviái la tèsta que pensave pas de vos demandar, Madama Maurafré, coma vai que Qu'es tot un potin, vòstre capèu. Veni de te dire qu'es ieu que l'ai estraçat. Es verai. Mas alòr, es tu qu'as fach aquò? Mas es pas un òme qu'ai, es un cifèr! Mas diga-me per de qué i as chapotat son capèu a Madama Maurofre? Cresiáu qu'èra lo tieu. Pareis qu'ama pas aqueli capèus. Es talament dificil. Tanben, aqueste còp, n'ai pres dos. Ensin, poiratz chausir. Vòle plus m'azardar de crompar de capèus, se sabes se t'agradan, hein? Ben, ça i es pas pron lèu. Mai vesèm un pauc se son pas minables totei dos. Oh. Oh. Coma son polits! Regarda, mon amic! Son fòrça originaus. Es de capèus, aquò? Son ben menuts. Trobave l'autre tròp gròs. Mai es verai, au fons. Mai regardatz-li, frema. Adès, aviatz crompat un monument, un milier, es la darrièra mòda, lo darrièr crit. Èra mai car que l'aviatz crompat, amòr que n'aviatz pas de besonh. Ara, perqué prenes aqueli se son mème pas a la mòda? Oh, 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 son a la mòda! Alòr, i a dos mòdas, una granda e una pichona. Basta que faguèsson una mòda per totei lei gosts, ensin, ne'n sariá au mens una per lo bon gost. Alòr, i auriá plus ges de mòda, eh? O se n'i a dos, o n'i aguèt tres, o sièis, o 30. E puèi, cu si planhariá se i aviá plus ges de mòda? E nautres? Ah, vos i fariatz, vesètz que fauta d'un grand capèu, ne'n prenètz de pichon. Per çò qu'aqueli son a la mòda. Mas es pas l'autre qu'èra a la mòda, disiatz qu'èra la darrièra mòda, lo darrièr crit. Si, mès mai aqueli son l'ultra crit, la mòda de deman. Ah. E çò que se vai portar? Oh, avètz agut una bèla chança, madama Chavano, d'atrovar aqueli modèlas. Venián just d'arribar de París. Èran pas encara despaquetats. Van faire furor. Ah. Se veirà plus qu'aquò deman. Deman, deman, deman. Siatz jamai contenta. Vos fau totjorn çò que s'es pas encara vist. Ensin, au fons, i a jamai de mòda. E, au fons, la mòda es plus que la recèrca de la mòda. Bah, es ensin que se fa lo progrès. Coma son polits. Son ben galants. Me ne'n faudriá un tanben. E ben, venètz, madama Maurofre, lis anam assajar. Benlèu qu'aurem la chança de n'aguer un chacun avec lo mème torn de tèsta. Mai faudriá vos despachar. Avèm dejà pron perdut de temps. Aqueli fremas, aquela mòda. I comprenètz quauqua ren, mossur Maurofre, assetatz-vos. Oh, ai comprés que question de mòda, faliá totjorn donar rason ai fremas, podent que i ganhar. Aqueu capèu! Oh, retorn de chan, ai jamai ren vist de tan laid. Oh, segur, èra pas polit, mai l'an pagat 2000 francs. 1000? A ieu m'a dit 1500. A ieu m'aviá dit 2500. Mai es 2000. Vai pensar tu. Vesètz, mossur Chaval, lei fremas vos diràn jamai lo prètz que meton a sei raubas e a sei capèus. De còps dison mai e de còps dison mens. Mens, aquò si pòu comprendre, mai per de qué? Anatz saupre. Aquò, mossur Chaval, es d'idèias de fremas. E lei fremas son ni parièras deis òmes, coma d'uni va voudràn dire, ni seis inferioras e ni seis superioras. Son simplament d'èstres a despart, Lei podrem jamai comprendre. Lei fau prendre coma son. Aqueu capèu, l'an pagat 2000 francs. Bon, se ieu dise que li va coma un gant, ne'n siá per vòstrei 2000 francs, mai se li dise que li vai pas, lo gardon quand meme, mai se ne'n van crompar un autre, que faudrà mai pagar. Vaquí tot ce que pòdon ganhar leis òmes a èstre francs. Alòr, vos, per esparnhar, vos fariatz ren que Madama Maurafrèr ressemble encara mai tant. Mai laissatz-lei faire, Mossur Chavano, lei fremas, qu'an encara aqueu bonur. Son mai urosas que nautres, anatz, nautres, que podèm faire carnaval qu'un còp per an. E eli pòdon lo faire toti lei jorns. E alòr? E alòr? Mai de que l'a de mai bèu que de posquer chasque jorn s'escapar de la vida vidanta que nos estofa dins son monde? Ò, mai mi sembla que li fremas d'ara despassan lo bornèu. Dins un temps, dins un temps. Dins un temps, l'aviá dejà de Mossur Chavano que disián aquò. Vai, de tot temps, la frema es estada una frema. Ò, qu'a fait enrajar lis òmes. Cresètz-mi, Mossur Chavano, question de rauba e de capèu. Amòr que siás mielhs au corrent que ieu de l'èime di fremas, podriás belèu mi dire perqué Madama Maurafrèr auriá pus vougut metre aqueu capèu que pasmens aimava tant, disiá. Es ben simple. Ma frema, aqueu capèu, lo voliá per çò que se cresiá d'èstre soleta de n'aguer un ansin. Mai, quand a sachut que Madama Chavano n'aviá un ela tanben, vòstra frema, nimai l'auriá plus mes. Çò que li fau es que degun autre l'ague, una exclusivitat. Mai coma fan per saupre alòr que son a la mòda? Aquò, Mossur Maurafrèr, nautres, leis òmes, la podrem jamai comprendre, per la bòna rason qu'es pas una question de jutjament, es un afaire de sentida, e lei fremas l'an aquela sentida. La sentida es pas tot. I a segur una question de jutjament, e li fremas n'an ges. E s'enganan sovent, ensin, tenètz, ma frema ven d'adurre dos novèus capèus, li avètz vist? Un sembla una bana de buòu e l'autre una crèsta de gau pausada sus una assièta. Bon, la bana a ma frema qu'es redona, es a ela qu'anariá lo mielhs, qu'aquò la fariá paréisser un pauc pus granda. Bon, anatz veire se s'emplega pas l'assièta per s'aplatir encara mai. Li fremas son coma aquò, capiton tot just que li vai au contra. E Madama Maurafrèr, ela qu'es granda, que li faudriá l'assièta, podètz n'èstre segur, si quilharà la bana. Tenètz, de qué vos disiáu? Madama Maurafrèr sembla un cocardièr e ma frema una pomponeta. Regardètz-lei. Vaquí, avèm poscut tot adobar emé Madama Maurafrèr. Li pagaràs aqueu capèu, d'abòrd que i as estraçat lo sieu. Es encara una chança qu'aqueu qu'ai agut i vague tanben, parai que i vai ben. Ah, la coifa magnificament. Ouais, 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 ouais. Eh, Miu, de qué ne'n dises, t'agrada? Bah, bah. Es polit, e lo portar tanben. Polit, supèrbe, exagerem pas, pas un tròp polit còp d'uèlh. Mès es pas aquò que compta. E de qu'es que compta? Ah! Coifa ben, eh? Tre lo veire, ai comprés que fariá ben. Vos vai ara virar. Siáu segur que tu te diràs. A ieu me vai ren en plen. Ah bon. Alòr, es pas laid, es pas bèu, mai es pas aquò que compta. E m'as vist coma abilha? Ò, sembla pas de bon coma un ren abilha. Mai, diantre, es totara l'ora de partir. E aurem pas lo temps d'anar au restaurant se volèm anar au teatre. Es verai que tant, se ne'n podriam passar, lo teatre, n'avèm dejà agut aicí. E siáu segur que se de gents avián poscut lo veire, les auriam pron fach rire e l'auriam pas regretat. E ara tant que la comedia s'acaba, e ben, li tendriam picar dei mans.